Bang, amak, amak, Bang. Tambuah, Bu. Ba, Bu, tambuah. Iyo. Iyo, kareh juo baru suaro nan gaek-gaek. Bana? Oh, gaek kalapo gaeknyo, iyo. Iyo, bana tu. Nan banyak minyaknyo, iyo, gaek kalapo. Iya, masih lanjut kali ini, ya, masih dalam nuansa lagu Ranah Minang. Iya, selamat datang dulu buat para tamu undangan kita. Ya, selamat menikmati hidangan yang telah disediakan si pangka atau tuan rumah. Selamat menempuh hidup baru kepada kedua mempelai. Iya, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, dan warahmah. Amin ya robbal alamin. Ya, tutupan berikut masih dalam nuansa lagu dendang. Iyo, tadi nan gaek alah. Kini khusus pulo untuak amak-amak lai. Iyo. Iyo. Iyo, iyo. Ya, satu buah tembang. Amak, oi amak. Iyo, tadi nan gaek alah. Kini untuak urang dapua pulo lai. Amak, oi amak. Goyang, Dekan. Ah, goyang. tadi, satu tembang. Amak, Ayah. Anak Saloro. Uni ani? Uni, uni lagu ni. Jadi, jadi. Anak Saloro kan? Iyo, kandak uda nan paliang gagah tadi. Sukses terus selalu Vinara Musik. Anak Saloro. Hah? Nan gadang buliah? Besok lah. Nan partamo deh. Rumah Ilham. Pasti pacah dah. Yang doan pacah. Ko lain dak? Ini dak pacah. Ya kareh nah tepuk kan. Hah? Makan sadonyo. Makan. Iya. Kalau makan sadonyo. Bang, nanti lah makan gini. Ado yang alun, ado yang alun. Akak lah. Alun. Beko lah, makan lain lah. Beko se lah. Nih, piriang yang model tu, tapi yang ketek, yang samo gadang iko, yang piriang model piriang makan. Piriang samo, hah? Piriang yang untuk khusus untuk kopi. Nah, iya. Coba tu pernah ada kopi. Ndak bisa, Kak. Ndak yang piriang pening tu, yang putih model itu. Ndak bisa doh. Geser se meja ke belakang. Colek, angkek meja tu ah. Geser lah, Kak, mejanya. Sasayualah lidi, pucuak lapa. Alah, jalan kaki sia pulang. Ya, sia? Iyo, ni Vanessa. Lain. Jadi, aku coba dulu. Kapiang malonda, dinyo baduo mangawan malonda. Sanang ati den. Tu mangakok berang. Arek-arek, kaja bakaja, arek-arek lungga buleh. Tu Karmina. Hei! Lah buleh. Nyanyi lah balang je lo. Nyanyi balang je lo. Nyanyi balang lah, dah. Bang, centang parenang yo. Cek satu ya. Centang parenang. Baduo lah. Bisa boleh. Yo. Eh, Bul. Boleh. Wah, lagu duo lai. Ha. Iyo lah sasak angok Ayu Dewi, Bu. Eh, ni. Siapa tadi kau cakap je, Bu? Kau idak tu. Isu sudah. Duduak sekarang dia dah angkat baru. Ya, Pak Buleh. Awak siko baduo, bia si Don situ. Capek. Kan dah baru, Bu? Ha, nyo diselang-selingi taruih. Siko sia. Ya, ado nan ka baduo campur dah. Lai. Lai. Tadi se banyak bakandak siang ko. Ya, boleh, ya, boleh. Muak ah ko. Muak. Centang parenang muak. Muak lah, Mak. Muak lah, dak. Muak lah, Mak. Muak lah. Muak sabana muak. Iyo, kali ko untuak dunsanak kasadonyo, ambo cubo kolaborasi dulu basamo Uda Bumi. Heeh, Uda Bule Minang. Iyo. Kulik saketek putiah, rambuik pirang. Sekarang tatutuik. Oke. La ilaha. Ah, Pak Salung. Pak Salung. Ah, talua puyuah ambo disimpan sabanta, ya. Heeh. Ibaratnyo inyo. Boleh, Ang? Oi. Lah. Iyo. Heeh, inyo tu jual talua asin. Eh, Pak. Apo? Awak samo-samo urang entertain ko. Harus lambuik-lambuik mangacah kawan tu. Indak buliah tarokuek-kuek, indak buliah. Itu mah. Harus lunak-lunak. Iko kanai nyo beko kada berang boleh nyo. Ha, lama sebab. Ya, itulah tadi penampilan dari Ayu Dewi Group. Luar biasa. Eh, luar biasa. Tapi ado saketek. Ah, tu. Tepuk tangan lah untuk Ayu Dewi, cek dulu, Pak, Bu. Yeay, Ayu Dewi Group. Ah. Kalau untuk kami baduo, ndak tepuk tangan, ndak, Pak? Ndak usah tepuk tangan. Ah, ah. Baliau-baliau sajo untuk dogo jo kaki. Jan. Awak tu lah lamo bakawan dakek. Ah. Tapi ambo ado carito ciek. Ah, tu. Ah. Oh, kalau tibo di rumah, Pak Buleh beko manga? Ambo? Iyo. Tibo di rumah, ambo masuak ka dalam rumah. Itulah ka jaleh. Nah. Nah, tu. Lah sudah dalam rumah, ha, ambo kalua lah baliak. Oh, itu. Bisuak lah, dalam masonyo, masuak lah ambo ka rumah baliak. Oh, cak itu lah yo. Ya. Dan, minta lagu tentang rumah tanggo, Dan. Rumah tanggo Pak Buleh. Ayo, muak, ya, ko, mohon maaf ya, bapak-bapak, ibu-ibu, ko sambia Ayu Dewi malapehan katiak masamnyo, ya. Hah? Sambia manutuik katiak nan lah diangkek. Oh, begitu. Iyo, sabanta ko nyo kan angkek katiak. Iya. Di lengong suok jo kida. Ah. Ah, terus? Suok jo kida Rosi baduo jo Ibu Balai. Iya, baitulah, tantang kami baduo ko ndak usah diraguan lai, Bu. Iya. Kami ko ibaraik kawan dakek bana. Ibarat siang jo malam, inyo siang nyo ambo malam nyo. Oh, itu. Iyo, nyo putiah ambo agak kalam saketek. Tapi ado samparono, malam nan pernah dalam gulita. Ah, tu. Tu. Iyo. Ya, ambo tanyo ciek. Apo? Apo perbedaannyo urang putiah jo urang itam? Kalau urang putiah, kalau galak giginyo kuniang. Jan galak ni. Andun. Kalau iyo urang itam, Urang itam? Kalau galak giginyo putiah. Ah, ini persamaannyo, leh. Ah, persamaannyo. Apo persamaannyo urang putiah jo urang itam? Kalau urang putiah, giginyo jo rambuiknyo. Giginyo baru? Bukan. Kalau urang putiah rambuiknyo putiah. Ah. Kalau urang itam giginyo putiah, jadi perbedaannyo rambuik jo gigi samo. Eh, yang ambo tanyo persamaannyo. Kan iyo samo tu. Persamaan antaro urang itam jo urang putiah. Eh, boleh, boleh, boleh. Ndak tahu kan? Ah, persamaannyo antaro urang itam jo urang putiah, Bu? Samo-samo urang. Salah. Mana? Emangnya bapak urang? Tapi persamaannyo. Apo? Emangnya bapak urang? Pede amek jadi urang? Ndak mangarati ambo deh. Awak pendek bulek macam itu urang. Ya. Iyolah, walaupun bantuak ambo ka bantuak karuang kodi bantaan. Walaupun bantuak ancurigen. Kali ko sebuah tembang kembali kita hadirkan dulu. Muak. Eh, benar. Kalau berumah tangga tu jangan banyak-banyak laku. Batul. Contoh ambo. Parang Dunia Ketiga. Kurang ajar. Ijan banyak-banyak laku. Ah, tu. Asal lah laku, salah mujur. Asal lah laku. Mik putiah kareh bana. Mas Poleng. Don. Sama hati dan sama. Bini rintang manjanga. Lah jaleh paruik den mintak, nasi indak jo masak. Oh iyo. Ndak bautak. Ndak bautak. Ndak babana. Gila balakak. Salupo bana. Anak di rumah. Balik mati. Itu tarian apa? Yang lebih indah, yang lebih indah. Mantap. Masa kau pakai jaring-jaring macam itu? Iyo, den pulang karajo, pitih-pitih lah nyo tanyo, indak nyo tenggang badan den leno. Bulan partamo, ini manih-manih sajo. Bulan kaduo, kasih Rosi banyak baranai. Bulan katigo, kasih Seti Rosi ngalah. Bulan salanjuiknyo. Namonyo kito. Kito. Bagai bini sabana mamuah. Piti-piti nan nyo tanyo, badannyo leno. Lagi, ulang ya. Wah, pernah muak, barangai bini sabana mamuah. Kalabihan. Ha? Kalau jalan, kita mau main, Pak. Kita mau ke mati, kita. Ah, ya, ya, ya. Oh, kalau kesuak ni. Tangannya licin. Oh, licin. dapek bini. Ondeh mak banamo Rosi. Ya, Bang, ado siko, Bang. Iko nan baru buliah raso. Apo nan dulu mangikak urang. Barumah tanggo bukanlah ringan. Indak samudah mambaliak tapak tangan. Bukan partamo. Manih-manih sajo. Bulan kaduo. Banyak barangainyo. Bulan katigo lah. Baraso di narako. Bulan salajunyo. Bah, bah. Hah? Cepat, ada. Sabana muat, barangai diri sabana mamuat. Lupa kok kainyo se jadi tumpuan surang. Aka dak ado nan lain. Mohon maaf ya, Bu, Ibu. Iko salah satu saudara kami yang terkena virus corona, ya. Wai, sembarang. Beko lah iyo lari, Pak, ko sado jibu. Ya, apa? Alah, bisa dimulai, Ayu Dewo. Hah? Hah? Ah, tambah lambok, tambah kariang ni. Ah, lambok. Nan lambok. Kalau nan lambok ko biasonyo baraia. Baraia. Lambok tu nan antaro basah jo kariang. Oh, antaro basah jo kariang. Ibaraik? Ibaraiknyo, penuh. Astagfirullah. Tinggi amek ayah ni, Bu. Antaro lambok tu antaro kariang jo basah. Ibaraik pinang kuik kecek baliau. Memang rayu ni pinang kuik tu, ah. Mungkin kalau pinang kuik tu biasonyo kalau urang, iya. Itu lah tungkuik. Oh, tungkuik. Oh, tungkuik. Oh, iya, iya. Iya, mungkin Nenek. Kalau pinang kuik, oh, alah cukuik tu, cik. Itu cukuik. Itu cukuik. Jauah amek panggang pado api. Jadi, pado lamo bana. Ah. Nah, masih ciek lai kecek ibu-ibu, ya. Iyo. Ya, tapi mohon maaf dulu ya, bapak-bapak, ibu-ibu, antaro kami baduo ko, tamasuak urang nan susah dipasatuan. Inyo termiskin di dunia, ambo termiskin di akhirat. Tapi mudah-mudahan masuak sarugo kaduonyo. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Ibaratnyo kalau ambo sendok, heeh, siko cambuang nasinyo. Cambuang nasinyo. Iyo. Kalau ibarat ambo bulan, ambo buminyo. Oh, kalau ibarat ambo WC, situ isinyo. Alah, ilah. Iko nan paling rumik, dah, dah. Apa tu? Susah kalau tak satu baduo. Memang susah. Iyo. Ha. Iyo, kalau tadi jo nan padusi alah lo. Alah lo. Heeh, kalau jo Ayu tadi lain lo. Apa itu? Kalau ambo karambia inyo. Inyo baruak. Itu tadi siang ambo jo inyo. Tadi siang? Iyo. Apo macam di siko? Hah? Juragan di siko? Ma juragan? Tak menemui ti. Iyolah. Tadi ini kok kito baliak. Kalau antaro Uda jo Ayu Dewi, heeh, kalau Uda ibarat karambia, inyo? Inyo tukang bali baruak. Oh, itu. Jadi, ma baruaknyo? Hah? Ma baruaknyo? Baruak. Ah, jan bakara-kara lah. Hah? Jan bakara-kara. Yo, jan gara-gara jo ruak. Eh, sasek. Yo, alah-alah ruak. Eh. Sasek, sasek. Bah, ya, lanjut ya. Lanjut. Lanjut. Iyo, kali ko masih dalam satu buah tembang lambok-lambok ya. Lagunyo apo? Ah, lagunyo. Tak, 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 tun, tun, tus, tus, tus. Ah, lagunyo apo tu? Ndak tahu ambo, inyo yang nakan. Hah? Ya, lanjut, lanjut, lanjut. Hah? Turun duo. Ulang baliak. Turun duo. Hah? Ulang baliak. Iyo. Goyang buliah. Alah, bunyi, Bang. Korban virus corona. Iyo. Hei. Punya siapa? Corona. Dipakai ya, Pak, ya. Dari dahulu. Iduik barek kok berak, sadonyo jadi runyam. Urang lo. Ulang, ke kanan, ke kanan, ke kanan, ayo. Dari dahulu lah dikatokan, jan ado juo nan diurang. Oi, bulek kan alah babini, jan suko juo manggaga padusi. Laki-laki tu. Oi, tolong, tolong dangakan. Tolong dangakan. Jo gadih rancak den tahan. Ka urang rumah den, usah katokan. Awak bisa berkembang. Oi, bulek, warnanyo putiah. Aponyo warnanyo? Salero gadang usah turuikan. Indak takuik ka jadi parang. Urang di rumah. Ah? Apalagi jangan pun tabang, rumah tanggo, tetap barenang. Indak barek kok berak, sadonyo jadi runyam. Lalu bulan lah. Dipaci. Berang-berang. Dipaku. Anu langsuang ka tiok jarang. Di karumeh. Inyo langsuang ka tiok jarang. Langsuang pulang. Hei. Eh, lama dah. Tapi pulang. Kan awak pulang lah, Bu, eh. Yo. Tapi langsuang pulang. Oke, itulah dua buah tembang yang telah berlalu dari ambo, Mister Boleng dan juga Mister Bule. Ya, kalau dikependekan Bulbul ya, atau Bolbul. Ya, tapi bukan burung ubul-ubul ya. Oke, untuk kali ini kembali kita hadirkan dulu atraksi bersama rekan-rekan saya yang spektakuler sekali. Kesenian tradisional Ranah Minang ya, Cinto Budayo Surang. Ha, Cinto Budayo kito sadonyo. Ya, kali ko masih basamo tukang ambuah-ambuah, tukang sumpek-sumpek lubang. Ya, bersama kareen ambo nan agak saketek gambuang. Halo, Cik. Ya, bersama Happy Malai kembali. Oke. Ya, kita persilakan kembali buat Ayu Dewi Group ya, dalam tembang-tembang dendang. Halo, cek. Satu. Oi nan marando, tarimo pasan ko tak ka dapek, pariuak baru elok dicari, kanca usang indak barapi angin. Ka lagu iko nan mamintak, bia dicubo mandendangannyo. Batanyo denai karang banyak lai, ko ado nan marando ai. Elok diansua bila bakandak, bia nak kami mandendangan. Oi, kok lai ado urang siko nan mati pajak, bia nak denai maiduikkan, oi. Bia nak denai mandendangan, basisunguik danga malangko. Apo vitamin nan uda makan, ado sisunguik sarimbun iko urang ai. Danga ka pantun jo andai-andai, sairing saluang jo dendang. Oi, mintak sisunguik dah ka tigo alai, untuak ka jimaik pai bana. dapek bini, awak panakuik jo induak-induak, oi. Bakanak lah dibari, dek tanyo saluang lah sairiang. Di ma nan baju putiah ka dapek bini, awak tasabuik sapilik ka ariang, oi. Nan badendang ganti baganti, banda sapuluah kok lagunyo. Baa nan baju putiah ka dapek bini, sampai kini laloknyo jo amak juo dah. Bakanak lah dibari, bagurau awak samalam ko. Kok iyo nan baju putiah ka mancari bini, nan bajilbab di sabalah ambo, lai marando pulo dah. Eh, badendang ganti baganti, bunyi saluang ibo maibo. Baa nan baju putiah ka babini, nyo tasabuik mati raso dah. Bunyi saluang ibo maibo, di siko ati mako sansai. Elok pulo baju putiah babini jando, samo mahalau kudo pandai, ai. Bakandak dibari juo, lah nyo datang jo buah jo daging. Rancak bajodoh baju putiah jo jando nan iko, eh, bali ciek bonusnyo ampek, oi. Bawah, Dinti. Turun bawah, Dinti. Turun bawah, Dinti. Iyo, laki Vanessa. Oke, kali ini sebuah tembang selingan dari kami. Punyo cari nang nangih-nangih lo. Bang ni. Aku je tak tahu dia. Ada yang bagaimana? Sidonyo cari ni, ni manangih-nangih. Boleh, boleh. Boleh. Uni. Ah. Tadi sore bisa. Ah, samo Uni kah? Ayo Uni berdua. Iko minta liak. Ah, Cek Uni ko iko, Cek Uni ko iko, Cek Uni ko iko. Ah, capek sayang. Capek sayang. Capek lah. Capek lah. Oke kali diminta. Boleh. Minta mic ciek. Ah, iko sah. Yo, ini efeknya. Iyo. Antah iyo, antah tido, buliah. Mantap. Bersama Rusita Moy, Werdani dari Kunci, Renti dari Solok Selayo, tinggal di Padang sekolah. Bule dari Singgalang ini tacampak Singkarak. Sa, sa, sayualah lidi. Antah iyo antah tido buliah. Kancang ka jando lai. Iyo, Bang. Kancang ka jando. Iyo, Bang. Kancang ka jando. Kancang ka jando.